Дами и господа, този поздрав е специално направен от Хюсеин Бонжука и неговото семейство, специално за неговите приятели Гюнай, Начинката и Шало, за най-добрите в Пловдив Кац, за патроните Top Music Production. Леско Амала от град Пловдив, поздрав керава ме амаленге. О Хюсеин, о тарикати кайсилес баре Амала, ромален ми фамилия мастарен тумаре мосте исиман бут Амала капабараф тумен вали гърми на начинката, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Пловдия и Южна България. Леско Алав си баро от Хюсеин, онай баро Андо Пловдив. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам е постигнал сам. Се издигна, има жена, къща, палат и най-силните коли. Вали гърми на Хюсеин патрона, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Пловдив и Южна България. О Хюсеин те шунен сова керел, наши перавена ме амален, па амен свиям думо думесте. Одоле си баре легендария, тари баро Пловдив, о патрони, о баре дому како баре Вилеско. Вали гърми на Хюсеин, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Пловдив и Южна България. Тешунен, о Хюсеин патрона, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле о баро, акале о саврете, джанен ме фамилия, наши пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те париовена, душман, душман, те шунела, амаро душман, лете париовена. Е Хюсейнес, наш ти перавен, бари фамилия, исиман